Gazzar mazé plane hámla goríyore, WCK hoódde modotkaror komiti uggúa hána fina modot goré de, ek ek decór ek ek zon dol óiyore hána modot goré de, héndilla manúic hodúnore goudonot mazé mal eriyore aiyér de. Ek bongot mazé ek garir mazé háñt zon mori giyói. Ekzon Ostreliyar, Polenor, Amerikar, Kenedar, endilla. Ek ek zon ek ek dhoilla zagar, háñt zon háñt zagar. Háñt zon mori giyói de eçé, ze ze decór manúic, hé decór manúic. Hé decór maincé ehón ehón inore tolob gorér, kiyólla maijjó de yián fusár gorér. Netanyahu hoódde, íte hoódde, hoódde, laráit mazé endilla ó more, ó bi goddaror sáñte, laráit mazé endilla ó, endilla more. Toi more de, ó de, yián keéngorí ó de, añáráre buzá engori. Fóti, inor tofsir asé, agottí headline nam fúno, zará niki adá fúno oriya. Fúra fúno bellai de ítarar adá bicí asé. Suriyar mazé Iranor konselarore mariyore, ziyán gór, ziyánor mazé Iranor konsel táke, embassador, yíanore mari, ítara foila háñt zon moijjé, yá tuaite tuaite 13 zon faiyé. Marar mazé maijjé de, Israile. Ine 2021 ot lagatar marat táikke, yá maijjé de ibáye hoó de Israile maijjé de. Eçé General Muhammad Reza hoódde, Reza Jahadi hoódde híba, héçe giyé de híyanor mazé. Uitará híbar network location ore track goitte goitte, ítara íba héçe asé de yían, giyé de yían hoói fari, ítarar bumor andar or bútore zottót goille, bum mari diyére, gura building yíanor mazé ehóno ehóno 30 zon manúic moijjé enkor. Toi Suriyar manúic, Suriyar rashtropoti ziba asé, Suriyar íbaye hoódde, ham yíanor zoriya Folostinor maincór support aró bicí óiye, Folostinor maincólla bóli ekka bol óiye. Ziba General Sulemani, Suleman ziba asé, íba moronor zoriya kiccú Irane bála juab dil, ehón hoóde añára juab diyum, Irane hoóde añára nizeyó juab diyum, lekin aste dire yíanore Australiyat táke de uggúa professor, ziba niki Islamic University r mazé, Islamic University r professor uggúa Australiyar, híbaye hoóde aste Irane dibo, hoóde ekkuare no dibo. Mani, uitará zodi guccár sáñte dedde óile uddá age mana gorí dedde. Mani dibo, ekkuare no dibo. Kiyólla no dibo de, hoóde ei bitte zodi direct mare de óile, hoóde endilla eçe fóti Amerika involve ói zaibo, Amerika de asé, lagi zaiboi. Lagi no fare fán, ódode age zendilla kissú Hizbullar áte, kissú Suriyar áte, kissú Houthir áte, kissú Moutir áte zeilla mara faiyé, yían yó héndilla gorí bála gorí maribó, ítara héngorí mara faibó de, héng hoiyére te uggúa buddí diyé. Iín, zará Al-Futh uggúa beggúa modot eriya. Tóile, Suriyar rashtropoti ziba asé, ziba íbaye hoódde yían, hoóde añára Folostinor maincólla bóliyore aró mozbut óiyore tíaibolla surot ekkán foida óiye de eriya. Enkor toi hoóde añára bála juab diyum. Ar de asé, Iran hoódde aró bála juab diyum enkor. Yíanottú dusra arekkánor mazé zo, Ukraine thaikka goijjé de, Ukraine de asé maijjé de, Russiar ekkán drone or mosnat, drone or ekkán giya mazé zaiyóre foijjé goi. Ukraine maijjé de ere Russiar ekkán drone or karhánar mazé. Mani manúic sára plane ziín asé, iínor karhánat zaiyóre foijjé. Mariyóre beci nuksan goijjé Ukraine enkor. Lekin Russiaye hoódde foijjé de yían ói ar kessú nuksan no. Nuksan óileyo no enkor. Kessú nuksan no, eçe hoódde añára temporary banai di. Ar yían banaibolla engorí aijjí de, 1000 kilomitar ani dure bóle Ukraine loiyóre. Eçe dur dure zaiyóre maijjé de. Toi hoódde yíanor mazé añára ki no gorír, ene háli félai aijjí de deri ór enkor. Moijjé toijjé bóli no hoó, ata hañsé dure mikká, manúic zon kissú gáil óiye, manúic no more enkor. Iye, Russiaye hoódde. Añára yíanor bála juab diyum, eno hoór. Ar dahottí, Russiaye hoódde, dase Ukraine ma manúic hozon moijjé inor goni goni hótifuron diyum eilla hoór arekkán policy mazé. Cók Pru, Cók Thelum, Dóka Sen Seken hoódde ziyán ekkán, Cók Pru hoódde yían,